Halo, malam guys. Hari ini aku mau ikutan challenge dari Raditya Dika. Sambil ngisi waktu gabut, tidak kita telepon aja langsung orangnya. Hai. Halo Radit, ya ampun, lama banget Sorry, kita sorry, nggak gue ribet banget tadi. ketemu. Ada apa nih? Kamu lagi sibuk gak nih? Soalnya aku mau cerita. Kalau tadi tuh aku ngeliat Ini orang serius yang, nih? iya serius, aku juga mau cerita nih. Aku ngeliat orang yang lagi Gimana lo liatnya? tidur di jalan bang, tidurnya gitu ngorok, lihat tuh, ngorok. Masa sih? Iya, Coba, coba, contohin, kayak gini contohin. gini. Gitu. Lah, itu mah kayak gua. Hah, abang tidurnya juga ngorok? Aduh, ya ampun. Iya, nanti deh gua kabarin kalau Anissa udah pulang. Ya. Kok nunggu Anissa? Berarti Anissa udah tahu ya. Iya, ya, santai-santai. Oke, ya, bye. Jangan dimatiin. Biar makin ada banyak tawa. Ikutan guys challenge-nya. Ditunggu ya. Bye.